Ho ne ho ketekwa bophelo ba Sol Plaatje ya hlokahetseng lemo tse 88 tse fetileng, a le lemo tse 56. Ba bangata ba re pene le pampiri ke tse ding tsa disebediswa tse ba hopotsang Plaatje. Ha o lebella buka ya gagwe ya Native Life in South Africa e tswileng ka 1916 e kwadilwe moraga gore go tsenngwe tirisong molao wa mafatshe wa 1913 o ka one go amogilweng bantsho lefatshe la bone. Ditsebi tsa puo di re Plaatje o entse mosebetsi o kgabane ho bopeng puo ya Setswana. Sol Plaatje o diretse Setswana le fa na kwala ka Seesimane o na kwalla ka Seesimane gore a ga Setswana. Tshwanna gore nne motlhala mo Batswaneng gore botshelo jwa itirelo. Letona la lefapha la bonono le setso provinseng ya North West, Virginia Tlhapi, le re Afrika Borwa e hloka baqolotsi ba ditaba ba tshwanang le Plaatje. Re tlhoka di-journalists tse leng gore di tla tshwana le Sol Plaatje go kwala history ya rona ka mokgwa e ntseng ka teng ntle le go e tsenya or go e oketsa. Ba neng ba tlile thutong ena ya sehopotso ba re ba hopola Plaatje ka mokgwa ona. Ke mongwe wa bakwadi ba le gore ke ba itsege mo South Africa. O na le kgololosego ya rona ka go kwala. Ketsahalong ena ho ne ho ketekwa le buka ya pele eo Plaatje a ngotseng ka Senyesemane, ka ha buka ena e etsa lemo sa bolekgolo monongwaha. Selwane Gagau, SABC News, Mahikeng.